Tsawra hkungga ai KBC shingwang kata na nu wa hpung masha ni hte KBC nsen mu na online nawku lamang kaw nna, Karai Kasang a hkrung ai mungga hte rau kalang mi bai hkrum tsup lu ai majaw, hpan Karai a chyeju hpe shakawn nngai law, yawng ngwipyaw hkam ja nga u ga. Dai ni anhte kalang mi bai, Kamsham ai hte Hkristu hta kaba rawt wa ga, ngu ai mungga ga baw kata kalang mi bai, myit mang sa wa ga ngu ga saw dat nngai. Mungga hpe mahta da ai Chyum daw npawt ni hpe hti na re. Myihtoi Habakuk laika, daw ba 2, kaji 4 hpe hti na re. Yu u, dai wa gaw myit tsaw myit dap rai nga ai, shi a myit malang nga ai n rai. Dinghpring ai wa chyawm gaw, shi a kamsham ai hte hkrung nga lu na ra ai. Bai, Mahte a kabu gara shiga laika, daw ba 8, daw kaji 26 hpe e hti na re. Shi gaw, ai n kam ai ni e, hpa rai hkrit nga myit ta, ngu nna shanhte hpe tsun mu ai. Shaloi, shi rawt nna nbung hte nawng hpe daru kau wu ai, shing rai nachying atsin sim rai nga ai. Bai, Luka kabu gara shiga laika, daw ba 17, kaji 5 hte 6 hpe hti na re. Shaloi kasa ni gaw, anhte a kamsham ai myit shalaw ya myit, ngu nna Madu hpe hpyi mu ai. Shing nga jang Madu gaw, nanhte hta kamsham ai myit chyinghkrang tum daram rawng myit yang gaw, ndai libri hpun hpe, hpun e aru hte nawng baw nna namuk dara e sa tu nga u law, ngu yang, nanhte a ga madat na ra ai. Galati hpung masha ni kaw shagun dat ai laika, daw ba 3 kaji 11 hpe ma hti na re. Dai hta n-ga, dinghpring ai wa gaw kamsham ai hte hkrung nga lu na ra ai, nga nna ka da nga ai majaw, jep ai tara hte Karai Kasang a man e kadai mung dinghpring lu na n re ai gaw, dan dan leng leng rai nga ai. Ehpesu hpung masha ni kaw shagun dat ai laika, daw ba 4, daw kaji 13 hte e 15 hpe ma hti na re. Anhte nga manga hte gaw, dai makam masham a myit hkrum na lam hte, Karai Kasang a kasha a chye chyang ai hpunda hpe dep lu nna, hkum tsup re ai masha ngu ai Hkristu hte shadawn ram ai gawng shingyan a lanang hkap lu hkra rai na rai nga ai. Tsawra ai myit hte tengman ai ga hpe tsun nga yang, Hkristu ngu ai baw hte lam shagu hta kaba rawt wa na ga ai. Bai na, Hebre laika, daw ba 11 hte tup hpe anhte jawm hkaja rai na, dai ni kalang mi bai, kamsham ai hte Hkristu hta kaba rawt wa ga ngu ai mungga ga baw kata hta e anhte jawm n-gun la ga. Kan kata e ma chyangai naw rawng ai lam hpe e chye sai hte e, lani hte lani, bat mi hte bat mi, shata hte shata rai nna, kaba wa na myit mada a la ga ai. Shangai wa sai hte mung, matut manoi galu kaba wa nna, shi a prat tsawm htap kaba rawt wa na hpe ra sharawng ai hkrai rai nga ai lam hpe e, kanu langai sakse hkam ai hta na la lu ai re. Tinang a dinghku, amyu, mungdan kaba rawt wa na matu arang bang shakut ga ai. Yawng gaw, kaba rawt jat wa na hpe ra sharawng ai hkrai rai nga ai. Arang bang shagu awng dang sai n rai, myit mada lam de du lu ai n rai nga ai. Dai bang ai arang hpe kam ging ai, awng dang na shara hta bang hkrup yang she rawt kaba wa na re. Mungkan ntsa e hkrat sum mat ai lam law law a mabyin madung gaw, kamhpa shara shut taw ai majaw hkrai rai nga ai hpe mu lu na ga ai. Dai majaw, tsep kawp awng dang na rai nga ai, kam ging dik htum, galoi n sum ga ai hte n sum na rai nga ai, dai Hkristu hta rai yang chyu sha, simsa lu ai hte kaba rawt wa lu na ga ai re. 2 Petru, daw ba 3:18 hta, anhte hpe hkye la ai Yesu Hkristu a chyeju hte chye chyang ai lam hta e sha, anhte kaba rawt wa lu na lam shadum da nga ai re law. Rai yang, gara masa hte anhte kaba rawt wa lu na ga ta? Anhte daw ba 2 hku na anhte dai ni na mungga hta e jawm myit mang sa wa ga, langai hta e kamsham ai hte, lahkawng hta kamsham ai sakse kumla dan dan leng leng matut hkawm sa ga. Langai, kamsham ai hte, Anhte hkalup hpung masha yawng gaw, Kawa Karai Kasang, Kasha Yesu Hkristu, Chyoi pra ai Wenyi masum rai tim langai sha re ai Karai Kasang hpe kamsham ga ai re. Dai Madu hpe kamsham nna she hpung masha tai taw ai re. Rai yang, anhte a sak hkrung lam mabyin masa, mahkrum madup, myit mada ai lam yawng hpe, dai makam masham hte chyu sha shachyaw hparan let mahtai tam wa saga ai kun? Ngu ai lam anhte a makam masham hpe bai myit yu ga. Tinang hta lam shagu grau ai wa hpe chyu sha kamhpa ging ai nga yang, anhte kamsham nga ai dai Madu hpe gaw hpa kam shut shara naw nga ai n rai. Hkristu hpe madung n tawn ai sha kaga hpe kamhpa kau nna hkrat sum ai lam law law nga ai zawn, awng dang ai lam rai tim, ndai mungkan ga e simsa lam n lu ai sha hkam la lu ai lam re. Hkristu gaw anhte hpe nan tsawra dik nna hkye la ai lam hpe tsep kawp kam let awng dang ai hte kaba rawt wa na lam hpe, ndai mungkan ntsa e mung, htawm hpang htani htana a matu mung myit n tsang shara rai nga ai. Dai majaw, sara kaba Ramona Caro tsun ai hta e, anhte a makam masham hpe udi ni hte rau Karai Kasang a htingba kaw yawng bang da nna, udi n kraw shi ai laman tim chyeju shakawn let simsa nga lu ai lam hpe makam masham ngu ai rai nga ai, nga ai. Dai ni anhte a shawng lam hpe myit dat yang, hkrit tsang hpa rai nga ai kun? Myit ru nga ai kun? Shing n rai, Karai Kasang a mai kaja lam, shi a lajang sa wa na lam hpe myit mada mayu dik ai hku hkam sha nga ai kun? Dai Madu a karum, lam woi ai a jaw e byin wa na lam shagu hpe ra sharawng let myit mada ala nga ai i? Gara mahtang ta? Anhte a grup yin masa lam ntsa e hkam sha myit lawm nga ga yang gaw, myit ru ai, myit tsang ai, myit hkyi lit li ai hte lachyum ru ai sha asak hkrung ai zawn hkam sha chyalu re ai. Dai hku rai na hpe Karai Kasang tsep kawp n ra sharawng ai. Dai gaw shi hpe n chapyaw lu nga ai. Rev. Doctor Paul tsun ai hta e, dai Hkristu hpe kamsham ai lam n nga sai hte gaw, manu dan dik ai myit sawn shachyaw lam mat sai. Magam bungli matut shachyen shaja na myit marai htum magang sai. Karum madi shadaw ya na lam lu na n rai sai. Myit ana hpe tsi tsi ya na shara shamat sai. Tsawm htap ai shingran gaw n pra sai, htani htana nta hpe shamat kau na wa rai sai, nga ai re. Dai majaw, nambat lahkawng hku na kamsham ai sakse kumla dan dan leng leng hta e anhte hkawm sa ga. Kamsham ai lam gaw n mu mada ai hpe kamsham ai rai timung, shi a mahtai gaw mu mada lu nga ai re. Dai re ai majaw, Hkristu hpe kamsham ai wa langai a sak hkrung lam mung mu mada lu mai nga ai. Chyum laika ting hta mung, Hkristan labau hta mung makam masham hte nga ai ni yawng kamsham ai a sakse kumla pra nga ai hpe mu lu nga ai. Kamsham sai majaw, mayak hpa mung n nga sa na n re ai. Dai majaw, sara kaba Ervin Junior tsun ai zawn, kamsham sai hte mungkan a laru mahkra hpe kum da ai, shadawm madin jun da ya ai lam n re ai. Dai mungkan a laru, sharu shatsang lam yawng hpe hkam jan lu na atsam, tawt lai lu na marai, wenyi makam masham hpe lu la na lam she re, hpe e tsun da nga ai re. Ndai gaw, gara kaw na mung n lu la mai ai, grau htum ai chyeju kumhpa rai nga ai hte, kaba rawt wa ai lam madung nan rai nga ai. Kamsham ai sakse kumhpa gaw, Hkristu hpe chye chyang hkap la ai sha n-ga, Hkristu hta nan asak hkrung, Hkristu zawn nan myit jasat ai lam rai nga ai. Dai zawn sak hkrung hkan sa ai majaw, lam shagu awng dang ai lam lu ai zawn, kalang lang lam magup jaw kau ra hkra manu jahpu hkrat ang ai aten mung nga ai. Rai tim, grau htum ai mahtai gaw, mungkan ga ntsa e sum mat ai zawn rai timung, grau ai gaw sumsing mungdan e nan lu la na lam rai nga ai. Dai majaw, Hkristan makam masham gaw bawnu e chye na da ai lam n re, kamsham ai majaw nan, dai zawn asak hkrung ai lam she rai nga ai. Sara kaba Augustine tsun ai hta mung, Karai Kasang hpe tsep kawp kamsham u, dai hpang nang ra ai hku asak hkrung u, nga ai. Karai Kasang hpe tsep kawp kam ai hte gaw, shi ra ai hku sha asak hkrung mayu, lam shagu hpe Hkristu sak hkrung dan ai hku dawdan hparan mayu sai hpe tsun nga ai. Nang ra ai hku ngu tim, ngai ra ai nan Hkristu a asak hkrung lam rai nga sai majaw re. Habakuk laika daw kaba 2 kaji 4 hta, yu u, dai wa gaw myit tsaw myit dap rai nga ai. Shi a myit malang nga ai n rai, dinghpring ai wa chyawm gaw, shi a kamsham ai hte hkrung nga lu na ra ai, nga ai. Ndai Chyum daw hta e, dai wa gaw ngu ai gaw, Babulon masha ni hpe tsun mayu ai rai nna, yawng hpe ngu na hta hkawhkam wa hpe shamying let, dai wa ngu ai rai nga ai. Shanhte gaw rai dum ai hte myit tsaw myit dap rai nga ai. Dai ni gade n na yang, hkrat sum mat na lam tsun nga ai. Kamsham ai hte hkrung nga lu na, ni a sak hkrung lam gaw dinghpring ai lam rai nga ai hpe tsun nga ai re. Galati laika daw kaba 3 kaji 11 hta e, kamsham ai hte hkrung nga lu ai ni a sak hkrung lam gaw dinghpring ai lam rai nga ai hpe tsun nga ai re. Kamsham ai a majaw sha, Abela gaw kaji dik htum ai hpe sak jaw sai. Enuk mung makam masham hte sha shani shagu Karai Kasang hte rau hkrung nga ai. Hebre laika daw kaba 11 kaji 7 hta, Karai Kasang shadum ai hpe hkap la gun hpai ai Noa mung dai makam masham a majaw rai nga ai. Kaji 8 kaw na 10 hta e, Karai Kasang a matsun maroi ga shaka hpe tsep kawp madat mara hkan sa ai Abraham mung, kamsham ai makam a majaw nan rai nga ai re. Dai makam masham a majaw sha, Yawsep gaw hkum shan n chyoi n pra ai, dai Madu hpe n kabu shangun lu ai arawn alai agung alau hpe ninghkap lu ai lam, Hebre laika daw kaba 11, kaji 22, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 39, kaji 9 ni hta e mu mada lu nga ai re. Makam masham a majaw sha, Mawshe mung amyu sha ni yawng Karai Kasang hpe nawku lu na matu n mai byin ai masa lam kata kaw e, rai timung, atsam laba lu la ai hte awng dang lawt kawt wa lu ai lam rai nga ai. Dai majaw, anhte a hkrat sum mat ai lam nhpang ni hpe e jawm mi yu dat ga nga yang, makam masham n jet ai, shi a sakse n pra ai lam ni majaw re hpe mahtai mu lu nga ai. Madu Yesu Hkristu nan mung, kamsham na lam hpe aja awa tsun shadum da nga ai re. Bum ntsa na tara hkawga hta Madu Yesu nan mung, kamsham na lam hpe aja awa tsun shadum da nga ai re. Bai shi tsun ai, nanhte myit hkum ru myit, Karai Kasang hpe kam u, ngai hpe mung kam myit. Yawhan a kabu gara shiga laika daw kaba 14:1. Shi tsun ai ga shadawn hte lamik kumla ni yawng gaw tsep kawp kamsham na matu shadum shadut da nga ai. Kasa Pawlu tsun ai mung, kamsham ai ni a asak hkrung lam gaw, n kamsham ai ni a asak hkrung lam hte n bung nga ai, grai shai nga ai. Hpa majaw nga yang, dai Madu hpe kamsham ai a majaw, lu la ai myit marai atsam ni hte, si tim hkrung lu ai ahkang aya lu ai ni rai nga ga ai majaw, rai nga ai re. Hkristu hta kaba rawt wa na, anhte ni gaw, mu mada lu tawn ai makau grup yin, mungkan masa a ntsa e hparan dawdan ai ni n re ai, n mu lu ai makam masham a ntsa e myit yu hparan sa wa ai ni she rai nga ga ai. Dai majaw, n kamsham ai ni a matu mahtai n nga ai, rai timung, kamsham ai ni anhte a matu gaw ga san san hpa nan n nga ai re. Hpa majaw nga yang, dai Madu a lajang ai lam shagu gaw tengman dinghpring nna, tara tengman nga ai. Karai Kasang gaw anhte ntsa shakut shaja ai hpe ra sharawng nna, awng dang kaba rawt wa na hpe myit mada nga ai re. Masha gaw gawng kya chye ai. Rai tim, dinghpring shakut ai hta jet ai makam masham a matu mara, dat ya ai hkrum nna, htani htana asak lu na hte sak hkrung lam hta awng dang kaba rawt wa shangun nga ai. N mu lu mai ai hpe mu lu ai, mau na zawn re ai hpe kamsham lu ai hte n mai byin ai hpe hkam la lu ai lam gaw, dai Madu Yesu Hkristu hpe kamsham ai a makam a chyeju kumhpa nan rai nga ai. Dai majaw, kam shut kau na n tsang ra ai, anhte a Karai Kasang hpe tsep hkawp kamsham nna, Hkristu a asak hkrung lam hta hkan sa ai hte anhte yawng kaba rawt wa ga law.